chi bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu sim Rawh ti thu kan ngai thale don ani hei hi tukin devotion atana kan lo mangle theu don nia pathian thu ngai nom lutuk ani lo mai theya pathian thu poimo tak ero ani ang amasain tirko te thil ti bung riat chang somni pani le chang somni pathum thu hi lo ngai thale masa ila chu wangin isual simla lalpa hne na tong trai ro chuti chuan iril ruwa ingai tu hi angai dam ma na che o na sual na satak phuarin I om ti ka hria ati a lalpa na thu malsom ro se amen pathian khongai na wangin kan chanela hian tiang devotion sermon toy hi zariat le somruk pakhat ti hian kan lo nei ve ta reng mai min lo ngai thak sak zel donia internet tual zola amamo te na an lo sarfu a pathian malsom na an lo chan hi kan du berani a ti hian thei top kan han chu avezel ani nimena kan zir rin na thu le tukina kan zir tur sim na thu hi thilin zom tlatani a sim na tel lovin pathian ram kan mu thei lo ti in pathian thuin min rila chutiang takapoi mo chu ani awang hian uluk takin zir ho le ila tukin devotion atan kan lo mangle theu don nia sim na hi bible tong kama bible zia na original lama chuan a hebrai tongin naham ti te sap ti te an mang thina a zia chu lamlet ti te suala tanga pathian hne na kirle ti na te akoka thuthung thar lama hian thuthung thar zia na original language kan ti agrik tong lama hianin sim na ti thuwa hian tongkam chihni an man pola matanoya ti le epi step 4 ti ni a zia chu aril rudang lam ti te aril ruthak kheng ti te kir le ti te le khoi kir ti te hi akok thei veka zia athumun vekani sim na chu ngei ani satli lova in sum ani satli lova engkim chuchat engkim topsan ngai tu na dang lam akokani enge ani le kan sim tur chu ti in zo na siam ta ila mitin te keima ni mi mal din mun azirin kan sim tur ain chen vek lawanga in soisak vek theipo ani karing chi alo amai ro chu bible kan en chuan lali chuan keima lovin eng ma in ti thei silo ti in a soya pathian tel lawa eng ma lo mi hring te hian pathian min hlatir tu engamo hi kan nuna hian kol kan nei veka zakze kan nei tlang puyani kan hnunga kan zir to ang khan kha chu le lama khovel pang le lama engma sela khovel pang per le lama mi te tan chuan athim thin anti angin mi hring nuna hian athim lai abiru lai mi mu kan phalo lai hidden engamo thu uru ka hi mi hringin kan nei fo thina chuwang tak chuan grape hrui tak lali suwa ama zom lo tu peng chuan nun na anei lova ara po ara thei lo wangin sim tur nei ten sim kan maba ka sim na hi kan paltlang nge angai chuwangin pathian kan nei na dal tu ama kan zom na tura dal tu thil te kalsana sim turin minti ani inuna edu than berata na lali suwa ipom na dal tu kha ikha theyangem chu isim theyangem chutiang chu mitin hian kan nuna kan kol thum thin ani sim na hi tharau thenglim na tho zara pathian lama mimal nun in lamlet na hi ani a sim na chuan pathian poi khoi na le tharau lam chiat na thlen tu suala wanga lungai na kan sual kan hriat chiat na chuan min pe thina misual kani ti in hriat na awanga in chir na za na le poi ti na awanga in ngai tlom na le mani in da san na zong chapo na ti chiatina oma in ngai tlom na le ngai dam di la tong trai na te kan nu na tang alo chuaka chutiang ang nu na chuan
anun dan thin sual huat na le kal san du na alo piang ta thina pathian thu oi turin anun chu minin alo om thin ani chung zong chu tharau thianghlim zara a thleng thin ani sim na choril ru in lam let na kong dik lawata kong lali suan ne na kir le na ni a sual kal sana in chir na ne na hoi kir le suina ni sim na ni om tak sim na dik lo a om thina chu suala wanga lungai ve tho anun da na dik lo ti po in hre ve reng in chir ve tho thin in chira wanga mit tui hial po luang ve zoi ma se anuna dang lam om chuang lo sim na thleng lo in chir na sim na thleng lo sual ti ban san chuang si lova in ngai to hre om na hi sim na dik lo kan ti chu ani zol nei ten sim na thuan an au pui thina lali suan sim na thu tlang au pui le a zirtir ten sim na thuan tlang au puya apostol ten an au pui pi lama ko ran pa ten ko ran kal je la an au puya voina hian ko ran po in sim na thu a au pui thin ani chutiang khop chuan sim na hi enghun lai po in apoi mo reng ani achan chu sim na hi lali su thu pek ani a thu pek chu zom angaya a zom lo te chuan pathian du sakna andong theilo sim lavin chandam ani theilova arin na kanan ti tak mai isu krista in ngat zo vektur po hian kalsan tur kalsana sim na kan paltlang tho angai thin ani sim masalavin pathian nen apan theya ma se sim lavin pathian ram a then theilo ti voina hian kan hriat thar le apoimo in ka hria ani chuwangin sim tur inei chuan han indap la hanin ngai to te John Calvinan sim na dik tak chu kan pathian ne na kirna ama chi na bihing hlui thi na le tharau thar nei na ani alo ti angin sim na tel lo chuan tong trai tam te zai hlim na tui pui chiam te bible ngai na te hian omzia lutuk anei lova sim na nun nei tu ta ne ro tharau zalen na kong vek ani thunga chung zong chuan anuna omzia aneya anun achoi kang tur thin ani vena hian pathian du lo zong lakal san fel lo latha fel lo ineyem izalen na dal tu ilain siam favem izalen na turin simla uilovin lalpa mingin William ro voile khata itha fel theilo ani po in tharau thianglim inuna somla simna kong process izo fu phot chuan voile khata tha fel lo ma la tha fel gel tura iril rui siama malami pan phot chuan chu apoimo em thovani lalpa tan puina in ikal san thei hun ala thengang chu chiangang che kan za in simtur kan ni nge yang ma ni theu in da pang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu itharau thilpe hlim na le lam hlim na te zai hlim na te le lalpa iminga wanga thil ti khom te a thale zung than tui senga na tho te ikhongai na wang hian anuam thina ni nima sela simro uti hi ithupek ani wangin hemi kaltlang lo chuan arin na tak bo kan nei zo lo chuwang chuan nimin pi lama kan pon chu tak ang khan lalpa rin na fam kim kan nei theina turin chu nangma kan rin chan na tur dal tu keima ni le nangma in kara thil nok om zong te voiliama sima kalsana nangma lama kan lo hoi kir theina turin nangin he thu cha hi angai thatu te tan nangin mal so mang che min mangai tu lali su mingin kan ti le amen